Максима сен 23 июньге кашан деп бүткөсүн? Өтірік болсын, бізде бір-екі үрейін істеп алуымыз керек еді, подарка жіберіп. Сто процентов наебет, Дима. Откуда ты узнал? Наебщик позвонил. Подедано, мы не работники, мы бы нас вредом. Неге масаң жоқ, Тима, потому что Шымкентте ыстық екен. Өмірінің жартысы зайға кетті ғой, сөйтіп соң айтса сен кетіп босқа кетіп отыр ғой, менің эфирімді қарап. Есть кроссовки дейді. Брат, мен кухняда отырып, кухняда қандай кроссовка. А, мы не компания. Мы не компания, мы наебщики деп. Я таңертең келдім. Бұл емес пе? Реал Нур мен қашан айтты ондай әңгіме? Құдырта бермеші ау отырып. Базар жоқ адамсыңдар, тик токта адамдар. А маған емес па? Извиняйте, простите, өзіме де ойлап қалдым. Блин. Посоветую, что можно на ужин сегодня покушать, пожалуйста. Я вас знаю. Пора мне на вас на вас не. Чуть-чуть, да? Я уже может по вас. Потом сыр у вас. Сейчас, да? Ультур-тур. А казаки дегады. Арамен чуаласын болды ғой. Я шизофрениктер көп қазір. Байқадым. Еще бәрі андай тиктокқа өшіп алған ба бір нәрсе ғой. Бәрі бүйтіп жинап алу керек деп. Бір жерде қамап өртеп жіберу керек қой. Я думал, пельмени скажешь, Тима. Синий месяц пол с этим бауром. Возьмем себе. Шмечите. Алло, а вы учишься? Я мама базар шутит на меня. Имбра, он что-то там адресом берем, что что-то на какие-то сердце. Жатыр. Тамақ шалып. Нұрсат, Нұрсат. 14 адам дейме. Сағат неше олдайдыңдар? Көрмеп тұрам жоқ өзім. Тудуру. Шешермін амыз сігіл мақылман. Кең аузын бала шағасы. Кәп кішкентай болып тиктоктан шығады осылар.